Хаһан эрэ Өлүөнэ өрүс кытыытыгар Таас Тумус диэн ааттаах промышленнай бөһүөлэк баара. Бу Таас Тумус диэн бөһүөлэккэ аан бастаан гааһы булбуттара. Онтон эмиэ бу бөһүөлэккэ аан бастаан балык завода аһыллыбыта. Балык завода 1936 сыллаахха арыллыбыт уонна бүтүн Саха сирин балык промышленноһа сайдарыгар тирэх буолбута. 1936 төрдүнүс сылларга 120, 150, онтон сэрии сылларыгар 205 427 балыгынан государствоны хааччыйара. Таас Тумуска аан бастаан гаас булуллубута. 1956 сыллаахха 1802 тыһыынча дириҥтэн гаас төлө биэрэн олохтоохтору үөрдүбүтэ. Онон 1963-67 сылларга Таас Тумус, Бөргө, Дьокуускай, Мохсоҕоллоох хайысханан 400 километрдаах магистральнай газопровод үлэҕэ киирбитин түмүгэр бүтүн Дьокуускай куорат гааһынан туһанар кыахтаммыта.